Tapak mid. Burnek, palumpalo pa rin, oh. Poking ina mo, Burnek. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, Repeat. 4, Repeat. 3, 2, harap, ready 1. Up, 3, up, 4, up, pala, 5, up, pasok mid namatay, 6, up, 7, up, pasok mid namatay, pasok mid. Wait lang, Pasok mid. ano ting 1 FPS pa lang kami. Sige, pasok mid lang muna, pasok mid. Pasok mid. Bilang mid lang, bilang 8, 7, 6, pabiel ako, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag. Palagan nyo boy, kalatan nyo, pasok mid namatay. Pasok mid namatay, pasok mid. Pasok mid, ubos yan, pasok mid. Pasok mid. Ako napatay. Kumpre sa gitna. Pamalutan pa ako. Mid kayo? Kalat, 7, 6, 5, 4, 3, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Palag boy, ba't nasa baba yung iba boy? Ano meron sa baba? Pasok mid boy. Hanggang ulo. Ayun nyo only yan boy, pasok mid. Patay. 3, 2, 1, pasok mid namatay boy, pasok mid. Ayun lang, sige, nurse tayo, ano? 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, palag, 7, up, No 8, image. up, 9, up, Meron. palag. Labas kayo, labas din kayo boy, labas. Labas. Gel. Tapak mid, ayaw. Lagel. 3, 2, 1, pasok mid, pasok. Ito lang, makro ko, ticket, 3. Oh, walang baba, kaliwat kanan boy, walang gigitna. Wala, kaliwat kanan boy. 3, 2, 1, par, Para, ready 1. Si Bading sa gitna nyo. 2, up, 3, Ang up, ina, kini-is, gago. Huwag mo kaya isin pa ganun, pre. Angat, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, angat, 4, up, angat, 5, up, pasok ar na matay. Subusin nyo boy, pasok ar na matay. Pasok ar. 8, nanyo si Kel, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1. Up, 50, 2, up, 50, 3, up, pasok 8, 7, kalatan nyo bilog, 6, 5, 4, 3, ready 1, up, 2, up. Bago, lalayo nyo boy, ba't nasa L2 kayo boy? Bago, nasa box yung kalaban boy. Push. Pasok ar namatay. Pasok ar, party ko, pasok. MP, oh. Yan na MP. Harap lang, harap. Ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up. Harap lang ulit, ito, balik box, 4, 3, 2, pasok ar namatay, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Harap hagdan, harap. Harap lang ng hagdan, boy. Harap lang. O, harap lang. Ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up. Gagawin nyo abangan sa hagdan, boy. Tapakar. Tapak mid. Tapak mid namatay boy. Clear mid, teng.
Boom! Okay, tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Hindi Pasok mid. abot. Pasok. Tapos ang buhay nun ah. Ito kayo, mate. Mate. Wala pa. 3, 2, 1. Baba. R2. R1 yan. R2. Ayan sila mag-clashing dyan, boy. Bigyan Light mo nga. speed power kick dito. Light speed power kick. 3, 2, 1. Tara kanan, boy. Kanan dito sa macro ko, boy. Tumikit kayo, boy. Masarap kaliwa. Harap. Ready 1. Up. 2. Up 3. Up 4. Up 5. Up 6. Up 7. Up 8. Up. Kalatan nyo pa. Pasok kar na matay. Pasok kar na matay. Huwag dyan, mamamatay ka dyan. 8. Ko, mali na pindot ko. 7. M8. Pasok tayo bulag, pasok. 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, Wala up, lang, slide 5, up, 6, up, back na kami, boy, nasa na kayo, ready 1, up, Galing mo, Tito Bog. 3, up, pala, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, sa paharap, Katipunero, ready 1, up, 2, up, 3, up, Nag-OT ah. 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Pasok ka na matay, boy. Ito naman. Ang ina mo. Ano pang highlight ulit? Pasok ka na matay. Bilangan yung sarili niyo, boy. Wait lang, patay ako Pasok ka, kalat, reduan. Up, 2 up, 3 up, bus pala pa. Up, palag, 5 up, 6 up. Panalo kayo dyan. Panalo. 3, 2, Dito 1, na, pasok Philip. ka, pasok ka. Boss. 7, 6, wala na mapasok, 5, Pinom. 4, 3, 2, 1, up. Wala mo na papasok, boy. Wala mo na papasok. Pinagoti, ata. Ano, may pumindot. Tapak mid. Pumindot MP. Ayun, nakuha na. Tapak mid. 3, 2, 1. Ay, gago Pasok, na. mate. Matay pa ako sa labas. Pasok lang mid, boy. Antayan dito. Babs na kayo, boy. Di ba kang drop city? Pasok mid. Pasok lang. Kalmado. Full box. City game mate. Bulag. 3, 2, 1. Tara pa R. R. Takbo na. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up, harap. 7, up. Pasok ka na namatay. Pasok ka rin. 7, 6, Gago ka. 5, 4, 3, Again, ang si Oh. 1, 3, 2, 1. Ready 1. Up. 2, up. Nakakobo. 4, up. 5, up. 6, up. Oh, nasa tabi mo. Up. 8 up. 9 up. 10 up. 11 up. Pasok, Kar. Wala mo na papasok, boy. Walang papasok. Tapak mid. Ina. Wala talaga. Pre, di kita nyo naman ako. Tatlo yung FPS dyan, no? Kahit HT lang. Sige, boss. Hindi ako, namatay lang. Tapak mid. Nandun lang naman ako sa box. Hindi mo 3, na 2, wala. 1. Pasok mid. Pasok. Hirap na ako 7, Matay pa sa atin ah. 6, 5. Lang hahabol po. Lang. Hindi, 3. pasok lang to check. Para di 1. Up. 2. Up. 3. 2, 1. Baba, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Baba, pa-laser. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Hindi mo na rin. 6 up. 7 up. 8 up. Akyat mid. Akyat. Pasok mid na matay.
Pasok daw. Pasok mid na matay, pasok mid na matay. 8, 7, 6, 5, 4, 3, kalag, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, right po, 5, up, pansinin yung Berto boy, 6, up, 7, up, palag pa, 8, up, harap pagdan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, panalo kayo, Ay, dyan. panalo? Boss. Boss. Okay, labas lang muna. Tapak mid. Tapak mid. Putang ina mo. Ganun na. Ano itong mga nasa labas na itong puta? Backpoint kayo boy. Backpoint. Backpoint. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pasok. 4, 3, 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Pasok mid. Mid lang. Pasok mid naman tayo. Pasok mid. Pitik second image. Kit. 3, 2, 1, tara pa L. Macro pa L. Angat, ready 1. Pasok mid muna ha. 2, Uy, putang ina nyo talaga ako sumaan! 4, up, Ano ba? 5, up, Kala ko pumunta ka ng ano eh, L eh. Hindi ah. 3, 2, 1. Pitik image. Par tayo boy. Par. Ayun, tuloy ako dun. R. Go, boss. Magaling sumipa sa harap dyan boy. Sipahin nyo na kagad boy. Sipahin nyo nasa bunga. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Up. 9. Up. 10. Up. 11 up. Palag. Palagan nyo. Wala papasok. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Boy, try nyo nasa labas, boy. Try nyo. 3, 2, 1. Pasok. Pantayin sa loob, boy. Pasok mid. Pantayin sa loob. Pasok lang. Pasok mid. Ano na yan? Ayaw mo kalmado? Pabihi nga ako. Ba't na ako Tagal mo. Pabihi po. 3, 2, 1. Tara pa R. R2 nga. R2. Ito, harap kaliwa. Harap gitna. Ready 1. Up. 3. Up. Tangina mo, namatay pa ako. Ano yan? Meron kayo? Lalakad. Dito lang boy, dito lang muna boy. Ano Dito kayo lang, lang? pitik MH. MH 3, 2, 1. Tara pa R2. Kanan boy, kanan. Sarap kaliwa, harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, bilog sa pa, harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up. Angat. Ano mo, PU yan? Pasok back. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Inang 7, ina mo. 8, up, palag, 9, up, 10, up, push kayo. Kapong kalat nyo sa labas sa atin nyo loob Tapakar. Boss, may party ba kayo lahat? Dami ko ano. Tapakar. 3. Ang kanin nyo, palipat nga dyan. Pasok. Matok ako mamaya na. Wala kaming BL, okay lang sa'yo? Okay lang. 5, Kam lang tayo. 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag. Harap pagdan, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, Wala, 4, up, 5, up. Walang papasok, tapakar.
Palag, mga buhay-buhay, palag buhay. Nurse. Sino yung lilipat? Ako. Tapakar, 13. tapakar. Hindi dito. Tapakar. Tapak Saan mid, ba? tapak mid, tapak mid. Mid. Mid, Ito pala yun. mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Sige, pasok. Pasok. Wala na. Oh, sige, wala kayo. Sige, mid. 3, Nalilito. Ayaw nila, yaman na. 3, 2, 1, tara pa. Atras. Harap lang. Oh, may gago. Harap, 3, 2, 1, tara pa L. Harapan nyo L. Harap L, harap. Angat, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Tagal ng mga ito iba. 4, up. 5, up. 6, up. Pala, gubusin nyo boy. Pasok L na matay. Compress na kayo sa box boy. Compress na sa box. Box na boy. Box. Boss, pasok lang. 8, 7, Style kami. 6, Style. 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. Napapini, isa pa, ready 1. Up, tayo sa inyo, box kayo maglaro. Ito, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, 6, up. Antuli ni Garp Boy. Alayo mo, pre. Yung mga forma dun. Tapak mid. Mid. Antayin sa mid. Pasok. Mid. Pasok, party ko. Kalmado, drop na ako. Five. Kailangan. 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6. Palag. Bibilang ako boy, palag. Walang bababa. 3, 2, 1, labas. Dali. Huwag niyo silang pakilin, boy. Tapak L. Nagmumura na yung mga yun. Tapak L. Ano mo, iso ako. BL mo. Saan? Oko, Pasok ito. Tara. Halika. Pasok L, Oko. Nice one. Hindi sa party ko. Sa buhay si Ninyo. Yan, may Sobrang Ay. epis kayo dyan. Boy, baka may Hot lang. sobrang epis kayo dyan. Oh. Dito sa amin isa. MH. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Huwag nyo nakatin yan boy. Isang piraso lang yan. Oo, angat ready 1. Up. Angat. 2. Up. 3. Utang ina nyo. Up. 4. Up. Ang jeep. Three. Kalat. 3, 2, 1, harap. Siya. L to nga kalahati boy. L to kalahati lang. Kalahati. Na, Delta 2. 3, 2, 1, tara baba, harap macro, harap. Oh, back. Andiyan Phoenix, harap. 3, 2, 1, tara baba, harap, ready 1. Okay, sungit na Garp ah. Wait lang. 2, up, Oh, yung big. 3, Ayun na. up, Tang 4, up, Utang ina 5, mo na. up, baba, 6, up, 7, up, palag, 8, up, 9, up, 10, up. Wala mo na papasok, boy. Palag boy. Eh, gago ka. Palag boy. Tapakar. R. Ayaw. Tapak mid. Pumasok ba iba? 3, 2, 1, pasok mid. Mid. 7, Drop na ako ah. Tagal 6, nyo. 5, 4, 3, kalat, 2, ready 1, up, 2, up. Wala po. Wala akong box. Hello. Harap, MP, ready 1, up. Huwag kayo masyado sa mahab dyan, boy, maglaro. 2, up, 3, up, labas na, 4, up, labas. Tapak L. Aba, wala akong box. Tapak L. Putin si Dito.
Ano ba to? Tapak L, tapak L, Ay, tapak wala L. akong DA, gago. Kaya Walang papasok ba yan, tapak L? Walang papasok. 3, 2, 1, pasok na nga. Pasok. Pasok. Dito ako muna dropper. Hinihintay ko lang sila makapasok eh. Matagal kasi yung mga swordsman, matagal maglakad yung mga swordsman, nasa labas Okay, pa. mage. Kami pa sinisim mo. Galit natin yan. Okay, mage. 3, Mga sword pa yung sinisim mo ninyo. Harap, pati punero, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, Sinisim mo 2, pa yung 1, mga akit mid, sword. kaliwat kanan, harap, ready 1. Oo, Up, lalabas pa. Tangin ka. 3, Alam yung mga up, lalabas ganun 4, lang. up, Gago 5, ba kayo? up, labasan din sila, 6, up. Mid lang, mid, pasok mid na matay. Piti kayo mage, mid, piti kayo mage. 3, Wait lang ako, so lepres kami. okay, dito lang muna boy. Okay na image nyo. Okay na. 3, 2, 1, tara pa, R. Ito, harapan nyo nga kaliwa, ready Galing 1. El, galing El. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up, harap likod, ready 1, up, 2, up, harap likod, 3, up, Putang ina mo, nasa likuran. Dayan, diretso. tapak mid. Garp. Mid. Tapak mid. Pasok nga mid, pasok. Putang na naman. Putang ina mo. Pasok. Ako na. Pasok muna, pasok. Bulsan nyo muna kasi yung mga swordsman, tagal nyo maglakad. Harap lang. 3, MH, 3, 2, 1, tara pa L. DA 30. Laser, harap laser, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, isa pa. Zero, Up, sa taas. walang akyat. Mauna ako, 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Ako wala umakyat, 4, up, 5, up, 6, up. Huwag kayo, ang tagal nyo. May isa-isa kayo eh. Curiosity, Diyan friend, lang boy, diyan lang. and Compress kayo Sikari. boy, compress. Bababain ko kayo boy. Gago yung mic nyo, naka-open boy ah. 3, 2, 1, baba kayo L boy, baba L. Tapak L na matay. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, kalahati, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up, harap, Yun ko. lang, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, Ang 6, ina up, to. 7, up, palagi, up, 9, up, 10, up, 11, up, palag, walang papasok boy, walang papasok. Walang papasok. Sino DC? Tingin Yung problema. DC. Tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Masok, tagal mo. Kakapatay lang namin. Ay, sorry. Wait, yung tagal. Ano ba ako? Putang. Pasok L namatay boy, pasok L. Harap pagdaan. Harap lang, harap. 8, kalahati, 7, kalahati, 6, kalahati, 5. Sabihin nga ako, 4, 3, 2. Dito lang, kalahati lang boy. Kalahati lang. Harapan nyo lang, harap. Harap. 3, walang bababa. Walang bababa boy, pabihay ako. BA 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, Lubangot 3, ka. up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, palag, 10, up, pasok L naman tayo, pasok L. Box kayo lahat boy, box. Box kayo lahat boy. Gago, box kayo lahat boy, box. 3, 2, 1, kalahati. Pasok L naman tayo. Kalahati. Putang ina mo, nabot ako. Up, 2, up, 3, up, 4, up, pala, 31, up, 2, up, 3, up, wala mo nang papasok.
Wala mo nang papasok. Sige, baba kayo boy. Baba pala ganyan boy. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L namatay boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3. Pasok L boy, pasok L. Tara boss, pasok tayo boss. Pasok L. L. Pasok. 9, 8, 7, 6, PTKMH, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Harap pa Katipunero, to tornado ko, ready 1. Up, Arikuto, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, walang papasok, 6, up, 7, up, kinombo ni Garp. Tapakel. Tangina, daming brawler, pakindot. Walang papasok, boy, tirahin nyo. Walang papasok. 3, ito lang, L, 3, 2, 1, pasok L, pasok. Gusto mo daw, 8, Okay lang, ina, nag-run time 7, error. 6, 5, PTKMH, Busy ako. 4, 3, 2, kalahati, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, arik ko. Ako kalahati na boy. May kalaman ba dyan sa box? Ako kakapasok lang yan. Kalahati, pareso nga ako. Kalahati. Putang ina mo, aking city, huwag nyo lulutin. Putang ina nyo, nilut nyo pa. Niloot ni TLM. Pawa. PTKMH, 3, dito lang, 3, 2, 1, baba, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, baba, 8, up, pasok L namatay. Box kayo, para makita nyo nasa labas. Box kayo boy. Kinakapos na. Puking ina, pasok L. Okay lang mo, nalutang pa ako. Pasok L. Mid Phoenix ah. 6, 5, kalahati, 4, kalahati, 3, kalahati, 2, 1, harap, ready 1, up. Puking ina ko tibor. Dito lang, kalahati lang boy. Nandiyan na Phoenix boy. Hindi mo nga ako boss. Kalahati. Yo, kalahati. DLT Yan lang, ko. kalahati lang boy, kalahati lang. Kalahati lang. 3, 2, harap likod. Uy, likod, harap, ready 1, up. 2, Yun. up. 3, up. Ang baba niyo sumipa boy. 4, up. Napapasok boy. Oh, yung Tapos kit. Ang dami natira sa akin brawler pre, putang ina mo. 4 lagi yun, hayop. Tapakel. Mark ninyo, nasa noise. Okay, sige. Mark L. Ito napakahirap, okay mo naman. L, 3. Oh, mas mabrepis kayo dyan, boy. Pasok. Tag-isa lang din yung, kami isa lang dito, mahirap din siya, si Badu. Ang naman, nalutan pa ako. 4. Ito lang, 3. MH2. Harap, ready 1. Up, L2, 2. Up, 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Dinisin nyo, 7, up. 8, up. 9, up. Kalahati. Pasok L namatay. Siyo. Sa banda. Asan banda si ninyo? Pasok L namatay. Oh, yan. Kalahati. Okay na, meron na. 8, 7, 6, 8, 7, Ako na 6, mag-drop. 5, 4, 3, 2. Dito lang boy, kalahati. MH. CS baba. Mga MH party ko. Dito lang boy. Ito lang, wala akong MH ako. Dito lang. 3, 2, 1 pa R2 nga. R2 ay L2 pala. L2. Sige, takbo L2. 3, 2, 1, balik. Uy, balik. Nagsalpukan na. Balik, karap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Palag. 6, up. Pasok L namatay. Pasok L. Loob na kayo ng box maglaro, boy. Pasok loob ng box. Pasok loob ng box. Itong inang lupit ng Loob tool ng box niya. kayo, boy. Loob ng box. Dito lang. 7, 6, sutan nyo. 5, 4, 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, harap.
Itabol na iba dyan. 2, up. 3, up. 4, up. 5, Phoenix ba? up. Putang Okay. inam. Harap, Phoenix. Harap ang Phoenix. Phoenix muna pa. Harapan nyo, boy. Lubugin nyo, Phoenix. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7. Up. 8. Up. Okay, ina mo. Hindi lumipat na F1 yung box ko. Wala mo na papasok, boy. Tito Bugs, ang kapit ah. Dami natira sa akin talaga. Puking ina. Tapak L. Tapak L. Ay, puta. Pasok nga L. Pasok L. Pasok L. Pasok. Pasok. Tinulubigis ako ng tito. Bakit ka? Maong kayo ah. Sige, 3, 2, 1, harap. Para. Ready, 1. Up. Tangina mo, nag-break ka 147. Bobo ko talaga. Harap, sige, palagan nyo. Lubugin nyo. Hindi nyo kaya? Gago, abangan lang kayo ng MP dyan, boy. Nagtago na kayo dyan. Wala mo nang papasok, boy. Nag-miss. Gago, tumatalon. Gagi, pag abante, ayaw nyo mabante, boy. Okay na nga, pag box lang, nasa labas kayo lahat. Tama. Tirahin nyo nasa labas, boy. Tirahin nyo nasa labas. Tirahin nyo lang. Three, 2, 1, pasok L. Umado. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, Yung 4, pa ako. up, 5, up, halag, 6, up, 7, up, bago, palagay nyo nasa box, boy. Apak L, palagay nyo nasa box, apak lang L, Oh, apak gago, L, ayun na naman yung CS galing baba. apak L lang, Putang ina mo, tapak CS. L. Tapak L. Ano, wala pala yung L. episode. Tayo nasa labas, tapak L. L, 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Ano lang, parang lang. 7, 6, kalatan nyo kagad. 5, 4, 3, 2, harap, ready, 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up. Laban lang, boy. May isang mouse ko. Tapak nga mid, boy. Tapak mid. Tapak mid. Bobo. Tuloy Ito, pasok mid. Pasok. Uy. Hoy, dito sa akin, 4 na drop na lang to, ha. Pasok mid. Pitik kayo mid. 3, 2, 1, L2. Wala nang sisili. Kaya nyo yung mga nagpapa-MMR. L2. Mas bulag, lapit. Harap si Tibor, ready, 1. Up, Tibor, 2. Up. Tibor, harapan nyo, ready, 1. Up, lakas ka nyo. Hindi ako HP. L2. Akit L2. Akyat, pakapal L2. Dito lang, boy. Antayin nyo mga kaparty nyo, boy. Wala kami MH. Okay, dito lang. Ito kay mate. 3, 2, 1, baba. Sige, baba. Kaliwa kayo, boy. Harap kanan. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Harap kanan. 4, up. Balik kalahati. Kalahati na. Harap. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Kalahati na, boy. Kalahati. Likod. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Kalahati ulit. Kalahati. Pasok L na matay. Pasok L na matay. Talaga. Bigay mo nga ako, bro. Ito lang. Pasok L na matay. Hindi nga MH pa. Isa pa. MH pa isa. Dito lang. 3, 2, 1. Arto. Babalik tayo, ha. Boy.
Phoenix dito. Eh, dito lang. Huwag nyo nabulin, boy. R2. 3, 2, 1. Baba. R1. Bibitaw mo. Baba R1. Kaliwa kayo manggaling, Amo, boy. ayaw nila R1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Pasok kayo namatay. Pasok kayo. Pasok kayo namatay. Gago. Box na kayo, boy. Nice one, patay si Kad. Ining Pasok una kayo, wala boy. siya. Pasok kayo namatay. 7. Pabiel ako. Pabiel. 5 damage. 4. 3. 2. Harap. Katipunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Labas boy. Labas mid na maabuhay boy. Nagpapa-MMR. Mag-mid na kayo. Nagpapa-MMR. Mag-mid na kayo. Tangin ang mga brawler to. Ang papakit nyo po. Hanggang sana. Dapak mid. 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 Tangina. Mid. 3. 2, 1. Pasok mid. Pasok. Hindi ako tinantanan puta. Wala. Pasok bulag. Kalmado. Hello? Bulag? Wala? MH. Sa party ko, bahala. MH. 3, 2, 1. Tara pa L2. L2 na ba? L2. Akin yan. L2. Ito, harap, burato, tornado ko, ready 1. Up, 3, 2, up, 3, up, 4, up, pareso nga. Bangon. Reso boy, reso 1. Wala. Dito lang muna. Pitik MH. Pa-BABL lang. 3, 2, 1, tara baba. Baba, kaliwa, harap kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, pala, 11, up, 12, up, 13, up. Unat mo, uking ina mo, namatay pa rin ako. Wala mo na papasok, boy. Mga dalawa si Kad and dun. Tapak L. Okay ng inang revive to, hindi na pipindot. Tapak L. L. Tapak mo na, boy. Sino ba yung wala pang PT? L, tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Tang na mga looter to. 7, 6, 5, 7, 4, 3, 2, 1, up, 2, up, Ino mo, grabe ka naman, boy. up, 5, up, Kinikis mo yun. ano? Kiniis yung kano, pre. Tanginang to. Wala. Pre, pag kinombo ko, wag mo kay Esen, nagpapa-MMR kasi ako. tapak L. Tangina, kinombo ko, binakyum. Follow up na eh. Think nga eh. Think. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Dito ay 13. Boom. Ay, 5, kalahati. 4, kalahati. Hindi, gagawin ko, kakapatay ko lang eh. CD ako. Harap, ready 1. Up, 2, up, Napatay na 3, ka. up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, palab, back, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, kalahati ulit, pasok ka na namatay. Pasok ka na namatay, kalahati na, kalahati. Pasok ka na namatay. Ready Sige, spot. Pabihin nga ako dito ako. image lang. 3, Okay lang. 1, para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Yung 5, labat up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, balik kalahati, pasok ka na namatay, kalahati, pasok ka na namatay, L, pasok L, kalahati boy, Sige, pasok ka L, teacher. L lang City boy, kayo? City ah? City ka?
L lang. Diyan lang, boy. Okay, pasok kaya. Kalahati ah. Sige, takbo na. Okay, gapang. Lapit mo lang tayo, mate. Tingin nyo 3 yung to 1 par 2, R2. Reason mo yung R2, harap, red one. Up, 2, up, 3, up. Moving ina mo, bilis ng Phoenix. 4, up, 5, up, 6, up. Ano yun nyo, boy? Chok nyo, boy. 7, up, 8, up, 9, DC ba up, yung ayan? Ay, 10, Carmel. up. Walang papasok, boy. Walang Dito na, papasok. dito. Tapak mid. Yung Garp, sali mo Garp. Asan? Sa amin yan, gagi. Tapak mid. Uy, gagi. 3, 2, 1, Kinain ko na dyan. pasok. Carmelo na Ano DC yun, yata. na. DC na, DC. Gagi na DC yan ninyo kay Garp yan. Kay Gag pa yan. Sorry, alis ka na. Gusto mong mamura ng malutong? Sorry, boss. Hindi ko alam. Ang bilis mo pa mag-invite. Sorry, boss. Ay, saan ba tayo? Ang lakas ni Boss Kirk, taas sa 10 ah. Wala na. Ay, mo Sino mo to, kasi Dayan. Kupal? Ayaw mo? Patayin ko yan. Hindi ko na nga tinira eh. Okay na, mga Garp, boss. nasa Dito, nurse lang si Carmelia. L, Paglabas mo. Nice L. one. Sa pa, pre. Patay mo ba? L lang nga, 3, 2, 1. Tatapin mo. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 7, up, kalate, Uy, Boss, to ka naman kami. Garp, daanan mo na lang si ano. Ah. Carmelia sa ano. Nice. Okay. Eh, CD ba kayo dala? Pasok ko lang, CD meron. I-30. I-10. Sa L. So, tara. Takbo ka dito. Okay, Ha, bossing, dito. Sige, drop na lang ako. Magda-drop na lang ako. Meron ako dito. Meron ako, ito na. Ano, image lang. TY. 3, 2, 1, macro boy, macro. 3, 2, 1, lulubog na ako boy. Harap, ready 1. Up, Walang image. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Harapagdan. Harap, ready 1. Up, 2, up, pagdan, 3, up, 4, up. Gago, walang kalaban dyan sa kalahati ng elbow eh. Ano ka? Tapakil na matay. Okay lang. Okay mo. Putang ina mo. Okay, after 9, diba? Bugbog ang inayupak. Tapakil. May CD na kayo? Meron. 3, 2, 1, pasok L. Pasok na ah. Bulin nyo, M8. Wala, dito lang. Wala nang mabol. Dito na, putang ina, meron na, bagoy. Ito lang, harapagdan. Box lang boy, harapagdan. Ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Poking ina mo. 5, up. Ubus. Bago, pinatras ko na yung iba boy. Dire-diretso pa rin boy. Hindi iba Discord ko boy. Kayo huminto dun sa tapon pa rin ang galing hagdan. Nadadama yung nasa loob ng box. Puta, Tapakil. nakatakbo dun tas hihinto parang statue ang puta. Tapakil. Last 2 drop party ko ah. Tapakil. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Putang ina, lulutang talaga ako. 3, 2, ready 1. Up. 3, up. 4, up. Harap. Sa pa, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Putang ng bading na to. Bading. Pasokal na matay. 8, 7, 6, 9 po, 5, 9. 4, Sige, 3. Wala akong image. 2. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Yung 4, up. 5, up. Harapel. Oy, nasa na kayo? Bus kayo? Hindi. Okay, yun lang yan. Ano nangyari, boy?
pala to. Natakbo hanggang L3. Gago, papatay mo. Tapak L. Okay nang ina nangyari Ikutin mo boy. kung ayan. Gusto ko doon. Hindi yata, hindi. Last drop to party ko, tapak L. Ang hirap, ang hirap Sub niya. sila ng chaos. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Wala pa naman kasama sa akin. 4, Nasamahan naman Okay. kita. 2, Namatay nga lang ako. 1, up. Damage bro, ako 2, wala. up. 3, up. 4, up. 5, up. Lagi ubusin nyo muna kayo nasa box, boy. Nasa labas ka agad kayo lahat, boy. Ito na maubos yung kasama natin sa loob. Tapak L. Kapag magtago kayo dyan sa mga ENB o yung kakapasok lang. Hindi mo kayo mamamatay agad dyan eh, tapak L. Wala na akong box, party ko ha. Dalawang kita, Teng. Sige, tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Kalmado. Okay, kalat kayo boy, kalat kayo. Ready 1, up. Up, 3, up, 4, up. Wala akong aiming. Itong mga takbo. Okay, palag dyan boy. Mid nga tayo boy, mid. Tapak mid boy. Ang hirap boy, wala akong Ang tapak mid. Punta lang kayo sa gilid, tapos bitawan nyo ng skill, pre. 3, 2, 1, pasok mid. Kalmado ayaw mo na. Kakapatay mo lang. Pick nyo na, CD ako. Ano ba? Ako pick yan. Two. Sumodus. Okay na? 3, 2, 1, baba. Ang dami yan. L2. Ako punta Pogi. L2. Ang ina mo, miss pa natira ko. Taka na natin sa mid boy, walang MH pa rin yung iba boy. Hindi ka MH. MH. Wala. 3, 2, 1, baba. Kaliwa kayo manggaling boss. Kaliwa. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Palag. Ganda na ng CC. Palag. Nandiyan pa finish boy. Tapak mid. Kapal ka pa lumiikot. Ako trumpo. Trumpo. Ang ina na itong Phoenix na to. Umiikot pa rin, no? Tapak mid. Inutil! 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Boss, patay ka na naman. Pasok lang, mate. Sa party ko. Ayun na. Sige, okay Wala na ka rin kami, boss. binigay mid. 3, 2, 1, tara baba. Hindi mo nga ako, boss. Pael. Angat. Habol L2, harap ready 1. Up. 2, up. Poking ina yan. 3, up. Iberto, no? Ang yung tinutukan ko. Naiw pa. Tapak L. Wala. Inabot pa ako eh. Puta. Tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Miss mo, Buti Mudri. ako na yung monster mga to. Wala ko dyan. 3, palagan nyo yung dito ha. 2, palagan nyo. Harap ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Harap pagdaan, harap ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Cancel kayo, wala. Kaya, Tapak mid. Inang gawin ko na. Tignan mo, iyo pang hayop na yun.
Tapak mid. Secure. Something na. Mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 1, up, 3, up. Ito lang, 3, 2, 1, baba, harap, Ito yung mga burat. up, 2, up, 3, up, 4, up, baba pa L2, may namatay ba? L2 muna, dito lang kalahati lang ba? Ito nga muna ba? Laser lang, laser. Bumababos. 3, 2, 1, harap, may bumababoy, harap, ready 1, up, pa L1. Hindi nyo kaya yan, boy. Oh, L1 ayun, boy, nalapasan ready ko 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, halat, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, halat, isa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Putang ina mo talaga sa LM eh. up, 8, up, 9, up, para papasok boy. Gago, dami nagkukwentuhan boy. Ano meron boy? Gago, hindi nagkakaintindihan boy. Tapakel. Tapakel. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Pasok L. Sige mate. 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, Nasaan 4, yung target? up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up, palag, back, palag, pasok L namatay. Pasok L, compress na kayo sa box boy. Pasok L namatay, compress na sa box. Pasok L. L. Ibihin nyo ako, boy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Wala na papasok boy, labas mid boy, yung mga boy. Takbo na pa kayo pa mid boy. Ina mo, nag-choke na ako, boy. Sunod-sunod na yung patay ko. Tapak mid. Mid. Walang papasok ha, tapak mid. Walang papasok. Tapak R. Walang papasok ha, tapak R. 3, 2, 1, pasok R. To kainin nyo boy, pagkain. 7, 6, MH 5, 4, 3, 2, ready 1, up. Baba, bulin nyo boy hanggang laser boy. Bulin nyo. Akit na tayo, MF boy, akit na MF. MF. Abulin nyo boy, hanggang R3 boy. R3, abulin nyo hanggang R3. R3, ready 1. Putang ina mo, napatay pa ako. Hindi nyo kinansel. Tangina, tinakubuhan gago. Kitang-kita. Tanginang yan. Sinalo yung Pio. Patay tuloy kayo. Preso. MF na boy, may tao ba sa MF? Wala. Ako, preso kayo ah. Indot na ba? Wait lang. Diyan lang muna boy. Tinakbuhan nyo nga siguro. Diyan muna. Babap ako, Tito Chambi. 2, 1, pindot. Sige, pindot. Thank you. Uy, gago! Uy, Ano yun? Wala ka CD. Wala kang CD? Ay, gago! Ay mo! Sige lang. Bababa tayo. Nag-expired Sige, na MH, dito. bababa tayo. Baba, MH. 3, 2, 1, kanan boy. Kanan. Sorry. Kanan. Sayang. Sige lang. Okay lang yun. Maaga pa naman eh. Aningin lang natin boy. Choke na ako. Diretso na L1 boy. L1. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Ay talaga, 6, Big. up, Wala dyan. 7, up, tapakel. Makakabili ba ng Oy, box? bundle, oy! Ay, ng ano? CD. Yung mga namatay boy, pabili CD boy. Ito, nakabili na ako. Okay. Uy, Okay sinta na, nyo kaya. pasok L. L na kayo boy. 6, 5, kalahati. 5 na, takbo kalahati. Ay, pumitek, boy. L2.
L2. Ito lang. Tingnan mo ka. L2 lang. Pwede kayo, mate. Harap likod, red 1. Up, 2, up, 3. Sige, tornado ka na yun, bay. Up, 4, up, 5, up, Ano yan? Yung 6, sandwich. up, 7, up. Harap, pasok kayo namatay, pasok kayo. Oh, balik. Marami ba namatay? Marami. Marami. 3, 2, 1, tara R3 boy. Pasok kayo L namatay boy. Ay, patay yung OT boy. Pareso. Dito lang, pasok kayo namatay boy. 37 ah. Namatay, pasok kayo. 38, tumindot. Naka-off pa daw. So, Celestial sa Puminto 38. Sige lang. Pasok kayo namatay, pasok kayo. Dito lang. Pasiti ako po lang. Sige. Piti kayo mage. Okay na. 3, 2, 1, tara pa R3 boy. R3. R3 boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap lang. 3, 2, 1, pasok. Pasok, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, pasok, 5, up, pasok, 6, up, Tanyo, 7, up, pasok, 8, up. Inyo pre, BA nyo. Okay na. Tapak L. L, tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Okay, city ka party ko. City kayo mate. Reset sila, Teng. Okay, MH. 3, 2, 1, pa R3, L3. Sarap nun ah. L3. Okay, nag-flashing sila boy, L3. Pindot agad boy, pindot. Ako, magkaliwat kanan kayo ah. Mag-reset ba sila? Oo, reset sila. O, pasok. Pindot agad. Kaliwat kanan boy, wala nang gigit na boy. Kaliwat kanan, walang gitna boy. Pasuyo na lang gitna boy. Wala mo nang gigitna. Piti kayo MH. Lalim nyo masyado. Carpenters ha. Sige lang. Didip tayo niyan boy, nag-usap na kami kanina. Nice one. Hoy, makikiliban! Tangin mo! Garp take mo ako, garp take. Usap ko na yan kanina boy. Huwag ka dyan, pre! Up, 2, up, 3, up, atras! Harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, harap, 7, up, 8, up, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, harap, 5, up, Yan, nakadap 6, ako sa up, OT, boy. 7, up, harap, 8, up, Oti. Yan, nakadap ako dikit sa ko, OT. Oti. Nice. alright. Guys, resume, walang mag-ano, walang ay, ang daming bumangon, gago. Resto. Hindi mo ba ako, Noy? Para Hindi naman mo kayong naman. bago sa Warboy. F12. Dito lang boy, Yan o, si FS Walker o. FS Walker. Nakadapa. FS muna, boy. Rest nyo. FS Walker o, nakadapa. Siri, Ano yung mapa tayo yan? mo nga to. Uy, Pa-city nga ako boy, party ko. Pengo city, pa-city ako. Wala na ako city dito. Oh, yan, Ang oh. dami city gago. Thank you, tatlong city yun. Yan na, yan pa. Boy, atras nga Ayun konti na. boy. Atras konti, atras. na. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 8, up, 7, up, 8, Oh, wala up, silang Oti, boy. 9, up, 10, up, Nice one. 11 up, 12 up, naabot yan 13 up, 14 up, 15 up, Yan pre. 16 up, 17 up, 18 up, dito pa ako, 19 up, 20 up, Sino? 11 up, 12 up, Pre, abot mo yan, oh. Mid. 14 up, Alit ka pa 15 dyan. up, Mid. Marami tayo, boy. Ayun yun ha. pasok na mid boy. Mid. Marami mid ah. Try mo. Ay. Kasi nyo boy, Yellow. sino yung carpenter boy, kasi ano eh, ganun talaga boy. Pinapagpapagpapag sa pre.
Kaya stress na lang yung dagdag. Oo, boss. 4K, ganun talaga. Hindi ko naman nakaranas ng 4K. Ganun din sa amin. Aray mo. Hindi nakaranas. Sumasagot ka na naman. Oo, boss. Hindi ka nga Nice, pala nice, nakaranas eh. Nice. Tangina, 105. 105 lang sa... Dalawang epic yung nangyari walang CD, tapos Ice Barret, naka-operation. nakarami ka ba? 105 lang ako. Hindi, MMO.